Naviguant sur les côtes jalonnées par l'histoire, au-delà des colonnes érigées par Hercule, ils font le tour d'un cap, périlleux promontoire, où l'ancien dieu marin occupe un monticule. Au bout de 30 milles, une lagune d'eau noire paraît, cernée d'une canaie au crépuscule. Elle émerveille par la foison des éléphants, des bêtes sauvages et des félins avec leurs fronts. Puis il dépasse de Massily les maigres plaines, et il traverse le seuil décrit par le soleil lorsque son char rejoint le nord. La chaude haleine du désert annonce les terres barbares que surveillent les monts mauritaniens. Il double à grande peine l'anse d'un fleuve d'or vers l'Éthiopie vermeille. Une avancée de terre abonde en loups marins et leur fournit la chasse et ses heureux festins. Faisant relâche et provision de vivres frais, ils érigent le pylône à si glorieux passage. Ils carènent les nefs, aux rives liées d'étais, pour décrasser le bois, racler les coquillages, pour assainir les coques des algues du rivage, et des tarés voraces qui les rongent en secret. Les hommes montent au palmier, scrutant derrière les dunes le royaume de Jean, voilé de vapeurs brunes. Après l'appareillage, le pilote au hunier voit la Mauritanie à sa main gauche et laisse à droite l'immensité salée, sans renier l'existence d'une terre dont l'ignorance les blesse. Ils s'obstinent dans leur voie vers les régions ignées de leurs proues effilées qui sous borées se dressent. Ils rejoignent le grand large au giron de l'Afrique et parcourent 120 lieues, dépassant le tropique. Les journées passent, prostrées sur le miroir d'argent où darde le soleil dans l'espoir des nuits fraîches. Un vol d'oiseau traverse dans l'espace éclatant le ciel de ces battements forcenés qui cherchent les terres australes comme un destin aveuglément. Son long cou oscillant dans un sillon de flèches, l'albatros transperce l'azur d'un trait mystique, ivre de peine, esclave de son exil tragique. L'homme de barre, à ce présage, rallie au vent. La soirée tombe. L'angoisse s'allège dans les poitrines, l'espoir renaît. La guitare au gaillard d'avant dit l'allégresse des cœurs dans les voix en sourdine. Le long flambeau d'un météore file au levant et s'abîme dans les flots où Vénus, lasse, s'incline. À l'arrière, l'amiral, frappé de solitude sous l'étreinte de l'absence, déplore sa servitude. Le cheval roux des mâles querelles déchire un sceau. Les âmes errantes sont aspirées dans la tourmente que soulève le taureau, l'ange et le lion sur l'eau. Sur l'océan, les hommes défient leur épouvante. L'abandon de la nuit l'enveloppe de chaleur, mais le pénètre aussi d'une vague amertume. Ô reine, image impérissable, faire taire l'ardeur ou détourner le sentiment dont sourd l'écume pourrait seul me sauver d'un si puissant malheur. Que mon corps ferme au sol dans le combat s'assume. L'amour comme l'amitié, fleur fugitive, s'évade malgré les coups furieux du sculpteur sur le jade. La conquête et l'effort ancreront sur le pont mes membrures paysannes de solides racines. Qu'elles brisent le fléau et les oscillations de l'aile de l'idéal et des querelles mesquines. L'amour ne peut mourir sans partage fécond, même si les heures privilégiées se trouvent enclines à disparaître comme un éclair dans un ciel vain. La joie demeure rebelle à la glaise sous la main. Touchant une terre de sable vers le soleil naissant, un jour entier il croît sous le vent du désert. Des gravelles, comme des fantômes de lune croissant, jettent l'ancre dans un golfe
à l'abri d'un cap vert. Un fleuve aux ondes irisées d'or coule en passant majestueusement dans un murmure d'Isère. Hippopotames et crocodiles nagent au loin. Au bord, des singes noirs s'agitent, saguets au poing. Ces sauvages, ou ces bêtes, projettent sans raison leurs traits et nous empêchent de débarquer à terre. Les monts croulent sous les odorantes frondaisons dont les fleurs et la laine forment de brillants parterres. Multicolores et parfumés pour les saisons, des bois précieux luisants comme le bronze ou le fer font rêver les marins de Maz et de Carène, qu'aucune tempête ne briserait de rage soudaine. La nuit, des incendies répandent la terreur parmi les hommes cloués à bord. Les prophéties leur reviennent à l'esprit sur les profanateurs. L'obscurité torride forçant leur inertie leur rappelle les menaces du trop proche équateur. Ils rejoignent sur la mer d'autres péripéties, sur le conseil de leurs devins, laissant les feux crachés vers les étoiles par l'altier char des dieux. Pendant longtemps, les hantera cette vision des volcans, purulents enfermés dans leurs âmes, feu purificateur, magma en éruption, du mont Kakulima, du Pacaya en flammes. Enfer, où coulent les miasmes des êtres en perdition, livrés par le sceau du cheval roux qui les damne. Après un estuaire sur la corne du sud, ils découvrent un golfe porteur d'épreuves rudes. Le cheval roux des mâles querelles déchire un seau. Les âmes errantes sont inspirées dans la tourmente que soulèvent le taureau, l'ange et le lion sur l'eau. Sur l'océan, les hommes défient leur épouvante.